Subscribe dong. Jangan nonton doang. Ntar konser. Selamat menonton. Bye-bye. Belum pulang. Loh, kan lembur. Masih lembur, nanti jam 8 pulang. Masih di depan kantor. Ya, Mama bersih-bersih wes, habis bersih-bersih mandi. Papa nanti pulangi jam 8. Sekarang lembur. Bentar lagi masuk kok ke kantor. Oh iya. Udah makan kok Papa. Tenang aja. Papa kan orangnya ndak. Iya, kalau makan ndak pernah telat. Tenang aja, bakal sehat kok. Iya. Aduh, ini lagi tiduran di depan kantor sama security. Habis makan. Aduh. Udah dulu lah Mama. Mama mandi dulu. Papa mau tidur ya. Iya. Assalamualaikum. Sayang, Sun jauh. Mwah. Mwah. Aduh. Udah dulu lah Mama. Tenaganya buat lembur nanti. A few moments later.
Mas, Mbak, eh. Di kono no kamera. Oh iya mas. Dari tadi kan direkam. Kira-kira tak masukin ke channel YouTubeku mau? Channel YouTube. Iya. Ini kita Di prank, di prank. Tapi ini sandal ini gimana ini mas? ya maaf atau Iya. saya yang pasang itu. Bisa ya dimasukin ke channel ya? Ya udah. Ya nggak wes. apa-apa. Maaf, ngerjain mah ngeprank mbak ya, ngeprank mbak.